Molweni bethuna today nanyana wena uLukhanyo you know ukuthi uyapusha sipusha as long as ndisaphila. Today ndiphi namhlanje ndikwi-blinds ii-colleagues zamu ndize kuzo ndizozibona. Welcome to Umama Namathemba. Umama Namathemba Mbilana mna. Sisesakhe isizwe Foundation for the Blind. Silapha e-N7 eMotherwell e111. Nansi le ndawo yethu. Kudala ke sikulindile yazi. Serious? Masipole ngasonye Tom. So mama le isakhe isizwe Foundation for the Blind le. For the blind. Yes. So abantu bahamba pha ababoni. Sonke ngokushiyana kwethu. Sonke nje basenzile. Yabanga ngathi nje kwenje. Inkungu linye elibonayo nalo linenkungu elinye aliboni at all. Hayi ke pha phakathi uzawubona ngumdovu. So mna nawe sibona Gasonye yewe guys, I'm welcomed ngaphakathi esakhe isizwe Foundation for the Blinds. I wonder bazabona njani guys, but I know them ukuthi noba udisable noba utheni as long as usaphila phanda pusha play masambe sobabona. Standards bawe ngcwele ngena nathi kusasa nje sibulela usiqokelele kwindawo ngendawo suka kuzo thatha indawo ke bawo xa sawusebenza uba nguThixo wethu egameni likaYesu siyabulela Thixo namandla wonke ngoKristu Nkosi amen. Enkosi kakhulu nami manje thatha lithuba lokuthi ngibulise kwisibele sonke isikolo sikasakhe isizwe enwendwe zethu esiphakathi kwethu egama lenkosi yethu Yesu Kristu molweni. Nali lizwi ke kwincwadi kaJobi sahloko ngo22 iverse ka21 ithi le ndawo khawenze ubuhlobo naye ube noxolo khawubeke umyalelo wakhe enhlizweni yakho ngalondo uyakwakhiwa. Uyaleza londo Jobi uthi masenze ubuhlobo noThixo ngalondo sawuzelwa kokulungileyo futhi sibe noxolo noThixo. Athi masibeke umyalelo kaThixo ezinhlizweni zethu ngalondo siyakwakhiwa. Nangoku ke umuntu onelizwi likaThixo kanye umuntu onoThixo uyokhiwa lelizwi likaThixo because ilizwi likaThixo ligcwele ubulumko. Uthi uSolomon ububhala ubulumko isiqalo sobulumko ukoyika uThixo. Enkosi mayisikele. Amen. Yazibulisela kwasakhe isizwe lentsasa yanamhlanje. Luthethayo ke kukhona amandla endambaka ndizicele luthethayo nguthobekile ngakanqaphayo uchairperson kasakhe isizwe kuthiwa mandenze ilizwi lika welcome kubantu abasihambeleyo namhlanje uLukhanyo the one and only ubane sitsho ke sithi athi ngu-one and only which is ubona ngasonke. So ndiyakuthi khulula isihlangu man nebhatyi uxhome pha kwasakhe isizwe sifuna ukusibone sibonise nezizwe into basenzana apha kasakhe isizwe. Yonke le nto lapho uzayibona usixelele uba maseyithini na kodwa ke hayi free feel you are welcome ma siyakwamkela. Enkosi. Enkosini bazana. Sibona ngasonye thina. Kuthiwa ukhanye sakhe isizwe Foundation for the Blind. Ilapho ke nibhalelwe khona. Ndiyayazi basiboni
ndivile kuthiwa siboni nami ndiyazibonela uba siboni kodwa ke siyabona ndize apha nje andizanga nganto ingamandla ndize ngozondibulela okokuqala ukuthi xa ndifika apha kuthiwa kukho abantu abangaboniyo abakwaziyo ukuthi bona bazenzele izinto abakwaziyo ukuthi bona baphakame bazihambele bazenzele kwanto ngokuba bengaboni so ndiyaqomba apho kufuneka ndikhona kufuneka ndilapha ngoba laa nto kaloku xa wena ukhule ukhubazekile or unalo ngxaki unalani uba uyintanga ebhedi but ndathi ndobona uba ukuthi bakhona abantu ababonakalisayo ukuthi noba ukhubazekile ungumntu as long as uphila unabo ubomi so ndiyaqomba mandize kuni ke sizokuthetheni sincokoleni injongo ke kukuthi bantu abadala kukho lo uhleli phaa endlini uncamileyo ngenxa yoba yena ekhubazekile ndiyaqomba amandize mani sibonisane ke sincokole ukuthi bona bangenza njani ukuthi bazibone ukuthi ngabantu singabamotivate njani bazibone uba singabantu siphinde sijonge abantu eSouth Africa kule minyaka siphila kuyo abantu bababona abantu abakhubazekileyo njengabantu abangengobantu so ndathi ndokuva apha ukuthi kwenziwa izinto apha kwenziwa imithungo kuyathungwa kwenziwa izinto ngabantu abangaboniyo ndathi mandize manje sizobabonisa abantu ukuthi siyakwazi thina ukwenza into ngosingaboni so yiyo ke lento ndizile bazali kamnandi into ndithandayo ndizele bazalini sendizaka ndiyavuya ndiyakhula sizawukhulisana kukho abantu abadala abancamileyo kukho abantwana yena ungakwazi ucinga njengami ungakwazi ucinga njengani ofuna ukucinga ubomi so yiyo le nto ke ndizile namhlanje ndizile ke nje ndihamba nenkqubo ethi as long as sisaphila so inkqubo yam endihamba nayo yileyo ndibonakalisa abantu ukuthi if usaphila ubomi busekhona so nilapho elam ntombazana nkosini ke mna ke ndinabo ubucala lobukhomiti esam isiphiwo ndisebenzisa ngamandla bubukhomiti ndiyayenza ikhomedi ikhomedi ke ndingulo mntu uthi xa thetha engakholwa ukuthi abantu basoko beqombile afunekanga sithi xa sihleli sizi-comedians like sihleli nabantu mna abantu baqumbe phakathi kwabo because funeka sihleli nje abantu bava kamnandi njengoba ndibona ngasonye abanye ababoni bhamu kandibona zikikholika apha kumnandi but ndifuna uqonda abantu bazana ngoku nihle lapha ndiyandibona niphethe nentonga ndibona imithungo ndibona nathi nomatshini abambalwana niyathunga into ezintle but ezi zinto nizithunga ngona ingaboni so ingaba nenza njani nini abazali khakhe nje ninike a clear picture ndingumama uklasini mna ndingu-instructor wakasakhe isizwe Foundation for the Blind. Umsebenzi wami apha kukubafundisa ukwenza ii-beads and akululanga ukwenza ii-beads because uba nezi different colors zentsimbi then ubanike ke ngoku ukuzibeke ngokwe-colors umxelele umntu uba enza istring se-beads then umfundise into yoba esi string kufuneka wenze njani usenze ke esi string emveni koko xa uzawuqala ke ngokuchancasa kufuneka umxelele uba enza iinkozo zibe yi-8 ze-beads then xa uphinda ke ngokubuya wenze kunzima akululanga okokuqala le naliti ayisebenzisayo kufuneka uyisuse laa ndawo itsona ukwenzela uba ingamenzakalisi and ke akululanga because kuthi sisa yonke into apha emveni koko kufuneka sichole kuba kaloku ababoni ziyawa ezi beads ibe yiloo nto and ke emveni koko bayenza ezi beads then sinabona abamatshini ke sinabamatshini oomatshini aba sinomatshini bathathu but asimbekanga omnye kuba singenandawo yohlala kuba kaloku i-challenge yethu asinandawo iyona nto challenge ingamandla kungabi nandawo because aba bantu bangafundiseka bhetele uba sinofumana indawo ephangaleleyo because kaloku umntu ongaboniyo kufuneka abe nendawo ephangaleleyo because xa ehlele ecani komnye nomnye ehlele ecani komnye akazuyibona uba izamsika njani le naliti sinabamatshini ke bathathwa abamatshini
senza imiqamelo ke ngaba matshini senza ne-force good. Unfortunately ke nifike sezithengiwe ezi zinto asikabi nazo sizenzileyo. Siyenza imiqamelo, senza i-force good, senza i-backpack ngaba matshini, then aba matshini bathathu bebonke. Then ukho abantu abafundayo ke mna ke ndiyafundisa but ukhona abamama basekitchen bayakwazi ke ngokuthunga bona. So mna kufuneka ndifundise aba bantu uthunga. Banezi zinto zamaqanda amaqanda benza i-brain machine ngento bayasifundisana into yoba xa umbhala njani. So bayenza ngamaqanda bayayazi into yoba xa kwiqondo lokuqala eli iba ngu-A. Siyayinqwenela mani oomatshini kakhulu, more special nezo brain machine siyazifuna ne-laptop because bayakwazi ke abanye bayile kuyofunda for ukwenza ubhala nge-laptop. So siyanqwena mani kuvuleke iminyango, ivuleke iminyango because siyastrugglisha. Thina njengokuba nibone yabona uba indlela ekungekho ndlela yohamba ngoku ungasebenzeka njani. Funeka sithi omnye xa esenza loo nto siphoze. Bakuyathungwa namhlanje abenza abe-braille abenza abe-beats, ngomso kwenza abe-beats abenza abe-braille abenza abomthungo. So sikuloo nto ke sinqwenela iminyango ivuleke uthi abantu abasivayo makhe bavule. Okay. Lo uthethayo. Okay. Lo uthethayo ngupusha wababhoyi. Yes. Ongazalanga eNaboli okuze 2009. But ke siye safoma le group ingusakhe isizwe because siye safumaniseka ba sasine group esikuthiwa iminelepi eya elibrary. Sasiya ngolo sithathu ke safumaniseka ba masine stupidez make siqale into yethu yabantu abangaboniyo. Lapho ke safomisha le group yethu abantu abangaboniyo. Safumaniseka ba abantu siya once mose live ke sengolo sithathu. Safumaniseka abantu bayanomdla but usuku lunye evekini. Safumasa masifomishe le group yabantu abangaboniyo. Kulapho ke singena i-3 days singena uLwesibini noLwesithathu noLwesine. Ufumanisa abantu ba-excited ukuze egroupini because eyona njongo yethu yayinjongo yobana sikhuphe umuntu ongaboniyo endlini because most yabantu bahlele ezindlini abakwazi abantu abahlala nabo bangabaphatha kanjani. Umuntu uthi sefuna uphakama eyokwenza ikofu akakwazi ukwenza ikofu uyacingelwa apha kuwabo. So kule group siyigroup yobana sisapotanayo kuyo, sisupport group esifundisanayo uba how to do uzazenzela kanjani iti. Uyakwazi ukwenza iti ngokungaboni, uyakwazi ukuphekela ngokungaboni, uyakwazi ukunakekela isitofu, ukwazi uba independent. So le group igroup yobana sifundisana uba independent. Ungathi nxa ushuwe endlini kubantu endlini ufumanisa uba ukwazi nokwenza nantoni, uyawuthi ukuze utye ukuphinde kuya babantu. So sesona ke nto siyenzayo ke leyo senze sifuna abantu into azimele baba excited abantu ukufika because lothetha naye ndiyaqala ngosibona sikhambone 2009 ndiqhubha ufunda ndenze everything ndine electrical engineering but ngemusa kaThixo because ngoku ndi-independent ndiyakwazi uziyela etawuni alone. So siyafundisana umuntu uthi xa efika egroupini aqonde uba andinokugqitha ngupusha yakwazi kuthiwa kaboni nto andiboni nomntu ke mnake totally blind but akho nto ndingayenziyo endlini yonke nto ndiyayenza ndivasazi washing ndifaka negunya eli. So zizinto sizifundayo apha egroupini yayibo. So sifundisana uba independent umuntu angahlali nobana mna andiboni simbonisa ubomi bukhona ubomi. Ndidla ngothi ke nxandisa nabo ndithi yazi mna ngoba ndibona benxiba utoleti kumhandi ungaboni because ngoba I'm wearing 42. So kumhandi ungaboni and ke laa nto ixhomekeka kuwe into yobana usamkele kanjani na. So thina singabantu abanjalo abamotiveyithanayo into yobana ungayenza le nto nawe unabo ubomi. Ayisonto yobana nxa kuphele ubomi nxa uphele amehlo awunabo ubomi. Bukhona ubomi obuqalayo obubuqalayo ubombona bumandi ukufa because this time around uzaba surrounda ngabantu. As a result thina singabantu abangaboniyo we have tobana mna ndikhatshakhatshana liphara lini-assiste zange ndarotshwa because laa mntu unefear yam ubone laa nto. So ixesha elinintsi nyhani ke thina ke singabantu abangaboniyo si-blessed kumandi kule category ongaboni ukuthi abantu abahlele ezindlini mabakhe bazojoyina nanku sakhe isizwe
sabantu abahlele lokushini so yeke uzivalele ekoneni bakhona abantu abangaboniyo abakwazi ukwenza izinto njengalapha kwaSakisizwe basenza izinto singabantu bakaSakisizwe ungakwazi uzitravelisha man alone uziyele endaweni it doesn't mean nxa uphele amehlo kuphela ubomi bakho buya khona siyachata ke apho usingaboniyo ubomi bukhona apha kwaBlind mandibulise apha kaSakisizwe mina ndinguNomfundo Phetha Ndleleni inkosikazi kwaMdleleni nditshate ndibona nje yafika lento ndingayaziyo andayamkela yamane ndiqonda usoze mna ndingaboni komnye unyaka I think 2002 myeni wam wayengekho eBegetranskei engcwabeni ndaqonda ndizazixhoma kuba ayamkeleki wanishiya ndingumdlezana umkhulu wokulo mntana uqala kwam ngamehlo umkhulu una-29 years ndihamba nalo 29 years engaboni kwam ndaqonda jonga uyaphothisa ke lo bhuti wafika kuthiwa nangumzimba wenkosikazi yakho ndathatha umgqomo lo mincinci kukuma ndawubeka ndaxazela isiketi sale ntombi yam inkulu ngoba isemncinci ndasichaza ndasenza kakuhle ndakhwela ndajonga sipho iroom yam ayikasilingo ndaqonda jonga ndiyaphaa nakulo ubomi mna ndingaboni ndingubani ndazibuza loo mbuzo ndingubani noba mandingaboni ndathi andizokwazi ndawugqiba nje ndingaboni ndabhaqwa umkhulu wakasi wam yama nomyeni wakhe bangena banqonqoza nokululama yakwafika kanye xa ndijonge esoba phezulu kule nto waskrima wanithulwa ndibeka umyeni wafika waqhawulana ndakuzokwenzeka nto ndathi ubomeni bandiphilayo ndibamkeli andivi kamandi andifuni uphosisa ungaboni kwam because imeki iyaguquguquka xa ungaboniyo ngoba namhlanje nje ngomsi nje ibe nje kodwa unyaka wawumnye kwango-2015 kwafika omnye umfana apha endlini okuthiwa ngumacingwane ngophumza evengenye inkosikazi ehlala phaa kum ekuhlaleni wazehamba naye mani makanandipha uze nam nobhuti ntonto ndithi mna ndizothi athi hayi mani khona indawo phaa apha eMalawi library abantu abangaboni ndabe ndive abantu baniboni andifuna uyamkela because andiyamkeli kodwa ekugqibeleni ndava kamandi ndandofika kukho laa mntana mo laa mntana uphoshiya wandenza into bampa khona ndingayenziwe nxakaphoshiya mnendlini ndistatsha nomnqwazi wam ecawa namhlanje andifuna uphosisa ndayamkela nangona ikifike laa nto xa ungqubekile ubethekile ndishawutise ndinile ndihlale phantsi ndiqalekise kodwa namhlanje ndiva kamandi kuba ndilapha kaSakisizwe ngenxa kaphoshiya uba ndingazange ndambona uphoshiya ngendingeko kaSakisizwe ndiyakrosha ndikhule ndikwazi ukukrosha ndiyakrosha nothunga benjengoba kube kumatshina mfuna uthunga isilamba sami endize naso ngoba bendike ndayi kwisikolo sokuthunga otherwise behambe kubomi bongaboni yayihamba le ndlela ndiyahamba ndibheke ecaweni ndodwa ndiphinde ndibuye ndodwa nalapha ndiyazizela mna ndikhwela iteksi jikelezi andithula apho ujikelezi egeyitini so kumandi ungaboni kumandi akumandanga but kumandi ahambe ngale ndlela umntu onothi ayamkele angazigcini endlini siyabafuna beze uzofika abangaphakathi ufumane uthando yabona siyakwelkhama ube kamandi uqonde yungaseke ningagoduki nihlala apha yabona ngasike ningagoduki nihlala apha jonga ngasike nihlale apha ndiqonde xa ndifika endlini khasapha ifowuni funa ufowuna ndiyabakhumbula nje lo mzuzu ndisuka apha bubumnandi balapha ke esibuphilayo kulena nomama uklasi nifike simngxolele ufike endlini ayophethe entloko ngxolele zendiva amahleli nazo apha kumandi guys andifuni uphosisa ungaboni phila ubomi obumnandi yabona inkosi Ndiyazibulisela ngaphakathi endlini nguNondo itemnaka wakangabaza ndisuke eNewbright njengoSakisizwe lapha eMotherwell mna ndiye ndazicingela uba mandithabulishe ndize apha because naba bantu abakwamkele ukungaboni ngokwaneleyo yabo abazoyikisi ndafika ke apha kufunda izinto because kokuqala ifoundation bendikuyo the only skill that they gave me computer literacy only ungakwazi uba khange ucinge uba ungakwazi ukwenza ii-builds nezinto so siyafundiswa into enintsi kakhulu yabo but ke we had some difficulties ke apha
wasakisizwe siyasebenza apha yabona xa amaxesha bakuzawuphatha intsimbi awunawuthunga because uzawuphazamisa phaa xa ngela xesha le ntsimbi yanideka and also there are some bad weather conditions sikunike kwenziwa imiqamelo ootata bezawuyenzela phandle iyanideka asikwazi ke ngoku ngenxa yespace kukho enye funeke iyekiwe yabo because kaloku sinalo ngxaki yabo yeyona challenge enye enkulu esiyifesayo apha kule project yabo yindawo yokusebenzela yabo and ke eyona ndingamandla endinoyibulela kubantu beproject wethu uye ube strong moxa lapha yabo mna ndaziwa apha ndihlala khona ndithi mna ndiyombhama mna qha ndiboni beyo ndiyazazi uba into mna endikwazi uzenza ndodlula abantu ababonayo bayabona kodwa le nto ke ndithi ke mna ke umntu obonayo impama mna andiboni ndawulethi ngitshalenje nayo kukungaboni phofu ke andiye ndizilibale nangezinye imini bandiboni ke phofu hayi ndakulibala mna kude kuthiwe mna phaa ekuhlaleni kwam hawe ndiyaphosisa mani hawe uyakufeyikha wena yabo because mna travel long distance alone yabo usuke New Bright andisuke New Bright izondibeka apha from New Bright ndizapha ndazishinda New Bright because uba nazi into ezintle zenzekile kwasakisizwe ndiyabukela. Thank you. Yeah. Andiyazi noma ndijoye ngaphi kuba ngiboni. Ingaphi ikhamera apha ngasihlala ngapha sisi. Ngiyakubona kuyafota. Umbone njani baba kahlale ngapha? Aloke bekwecala lingapha. So ngondi xa ndiphakama ndiyazazi uba ndimkhulu ikhonto ezakwenzeka akazobona. Hayi ke luthetha beke wazixela lokho bewelcome ku-chairperson walapha kwaSakisizwe. Xa ndithetha ndanikwa nomsimbithi. Ndikhule lokho xa bendihamba bendihamba iziyungu ukuphatha imisimbithi. Hayi ndithe apha ngo-2020 lazibona ndingaboni. Ndingaboni ndanika umsimbithi lo msimbithi uhlukile kukhumshile uyafoldwa kwenzela into yoba xa ndingena eteksini ungandoyiki uba heyi lo mntu uzawungena kulale nduku yakhe hayi ndiyayifolda ndingene nje kakuhle ogqiba ndiyifake empokothweni qha ke ngomna ndiyifake empokothweni uba kaloku ndinebhandi laa ndawo ke thina amaxhosa sifaka kuyibhozo nesikeyiti ndifaka phaa ndizawuza nje isitori nje ezincinci apha ndithe kwenye igame ndihamba siphume apha kuleyithi khona into esasiyibhalansisa kwincwadi ezinto zalapha lo msebenzi ndaphuma apha ndinxibe ikhona idyasi endlangweni ndinxibe enkulu ndiphuma apha ndabona eyi andiboni mos apha endleleni abantu ndibeva ngendlela uba nabaya ndabona bakhona abantu beza phaa ndimke phaa sowurhatyele ndiya kujikeleza uba ndizawukhwela ndigoduka ndithe ndisendleleni lebheka phaa ndazibona uba eyi ingathi ndibhijakele namhlanje apha ndikhona ezakwenzela ukhala ifowuni ndaqomba le fowuni ndizayithini kane mandibaflatela bazondibona ndifuna uzuyimameleke le nto izakwenzeka ndaqomba mandisonge le nto yam kakuhle bendisizanga ugqiba ndayithi uyayiva ke ngoku xa ivuleka ndaphinda ndayifowuna uhle kwezinto ababona ikhona enzeka kuba ndaya kubo ndabavela bavula ndabona ndigqithile Sakisizwe Lucy ikhona manje into apha ndifuna ndiqondayo uba le video ngaske ihambe ifikelele kwindlebe ezirayithi siyayinida mani funding kakhulu yabona masixinena unzima uhamba yabona masixubene jonga ukolosiza andimboni ungathi nje masithi losiza mhlawumbe ndikhombe ukamkwakha ndiyazi ile nditsho kuyala xa ndizawuphuma apha nditshiswa ngumchamo ndineswekile xa ndiphuma apha ndiyabambele yabona mandibambele ungayixeleli bona baboni yabona mandibambele asibambani is not a harassment ke lapha siye sifike umntu simxelele uba wethu apha ke siyifemeli kuhlalwa ngolu hlobo umntu xa enengxaki endlini siye ingxaki yakhe sithathe siyibeke apha sixele into ezikwaziyo ukwenziwa kulaa ngxaki into yoba hayi kubhekwa ngapha nangapha nangapha
angangeni kwento zokrosha uzakrosha into ezijonge ecaleni kuba xa enento esendlini inye kha into endiyibawela yi-funding kuba khe siphume kule kokugxinana uba sancedwa ngutata walapha wasinika igaraji yakho wayincama uyayibona imoto kanakaphandle jonga laa petrol asinayo ubani utata laa moto uzoyifaka apha kodwa qho xa singena ngomvulo lwesibini lwesithathu uyathatha imoto kalaa tata ibeke phandle okuba thina sisebenze lo msebenzi wethu siyafuna uwenza ube mkhulu lo msebenzi sibe naye nendawo khe siyibize sithi kusezimfameni yes enkosini lozakhe but xa ndibona ne mna ndinemehlelo iyi-1 yiye le nto ubona ndiyabona kaloku no mna ndiyesu mna because mna ndafumana le ngozi 2021 then ndadutulwa kwindawo esasiyovasa kwimoto kwafika abantu bezofuna abo bantu basidubula apparently ndachanwa kwa iibullet eziyi-6 emveni bandichanisa bullet eziyi-6 kwachonywa kufacebook kwathiwa rest in peace Lukhanyo bethetha abantu ukuthi ndiswelekile ifamily incamile much but family yami yayineyokuqala ufika esibhedlele but eyona nto engumngane yayile nto uba ifamily yafika yona eMcIntyre ngodipa esibhedlele yayifika ikhala ngoba ndandigcwele igazi nopipe yayindimo esithi andizofa xa ndikhumbula ngoku ubhuti wanisesibhedlele uthi zange abe nakweyiphi robots lucky enough kwakho imoto yayimlandela ngoba wayenisesibhedlele yena wayicimba ngaba bantu bazesiqhubezela qha wabaleka elo hlobo wafika so eyona nto mna ingamandla inekuba ngondifika esibhedlele ndifika bayakhala ifamily abantu abasekum ndithi kubo no noba kutheni andizufa ate only mazwi ndandwakhona ndinqulakhe so le nto yaba disable ungabi namehlweni ndibe nemehlelo iyi-1 ndayamkela isandi kwenzeka yiyo ke le nto namhlanje ndikwazi ukuze ebantwini ndithethe nabantu benelakhi ke ndazihamba indawo ndathetha kwii-platforms ezininzi ile nto kuthiwa ukonakala kwenye ukulunga kwenye kuthe apha xa ndihleli khona ifilimu esiyishutayo kuthiwa uShuka Mama uShuka Mama noba abanye bayamazi okomva napha ke aphaya ndim ndedwa umntu ongaboniyo onemehlelo iyi-1 uyaba phaa xa bethetha bebethanda ufika bathi hayi mantsumane ugeza ngale nto uba awunemehlelo iyi-1 ndimo wathi kubo direct masiyifakeni le ndawo uba mani lameza lungaboniyo ndilenza comfortable nam ndiba comfortable xa ufike endaweni musi ungaboni ufike uthethe ngawe uthetha ngawe laa mzuzu iphele kuna into yoba uthulwe ngoku noba umntu bancokolela phaa babenentsinane uba nalaa ngqondo uba ekwawena kanti ngoku le nto abenza comfortable elo hlobo ndahamba ke ndayema emhlobo wenene ndafika phaa kukhona inkqubo kuthiwa i-BE so phaa ndafika ndenza ii-jokes but ii-jokes ndazenza ngam because ii-jokes zam ngoku ndizenza ngam noma uba ndenza ijongo onye umntu ndigezela onye umntu so ngoku ndigezela mna and make fun ngam ndenza ijoku ethi phaa I wonder xa upresident anozathi Lukhanyo awenze ngobona kwakho so singabona njani so yazi apha eSouth Africa singabona ngasonye wonke umuntu uzabebona ngemehleliye so emveni kwendenzela nto ndabona ii-comment ezininzi ndabona i-motivation eninzi abantu beza kum bathetha uba Lukhanyo uzamkele masiyavuya Yes. so ndayenza laa nto ndayitshintsha ndayenza ibrand if ndingaxelela inyani babekhona abanye babesiza kum bathi Lukhanyo yenza umbutho le nto wezopolitiko ndathi andizoyithatha kweli cala andiyifuni but yenza ibrand zawumbe ndithetha ngayo yeyona ndizawumisa ngayo
so la sibona ngasonye akathethi only ukuthi ndibona ngemihla uthetha ukuthi sisonke sibona ngendlela unity xa sihleli si-united so la sibona ngasomnye omnye akamasi ngoku xa ndibonile apha ndibona kukho ne-wheelchair ndibona kukho itafilende ibonwa ndimndedwa ke kamnandi notata ngapha ewe naye utata wayithile nawutata pecam kwabo wafika yena ngalamini wathi ukhetheka walapha so ndiyafuna uqonda mani uba le garaji uyincinci kangaka bazali inoba nisebenza njani ndayibuza nalapha kuwe mama kamangu obabonayo inoba basebenza njani abaxinani abagilani like mosi indawo yomuntu ongaboniyo bofama iba ne-space bofama nendawo yamanzi iba close bofama like itoilet zibe close but xa ndijonga lo ngumzi so xa usiye emzini funeka udlule efront funeka udlule erumini okanye funeka mhlawumbi itoilet iphandle so yilaa distance inoba niyachanakala like khakhe ninike nje eclear ukuba nisebenza njani kwimeko enje. Tatam khange ndizazise mna ndingumama uklasini ndingumama kale ntombazana kuthiwa nguPhoshiya. Kunzima kakhulu usebenza apha because yabona ngoku kukho machine kukho abantu abafundisana i-brain. Into ye-toilet ke inzima kakhulu because sinayo i-toilet ephandle so kufuneka ke singcambaze kodwa ke sebenako ukuqhela ngoku uziyela kulaa toilet. Itafile ezi ke zona ke ngutata lapha uhendi kakhulu sizenzelwe ngutata lapha yonke asinanto yeyethu ilapha ngomatshini qala ezibhisi utata lapha wasenzela ezitafile wasenzela nezibhanka sihleli kuzo zenziwa ngutata walapha kuba enosizi sithi so niba lapha emini yonke mama yonke singena ngo-10 siyophuma ngo-2:30 yena ibona ngoku ndlela lapha nakwezibhanka ndiva kabuhlungu so uzama loo nto anaye ebeke exactly sihlala kwezibhanka imini yonke and xa ndijongile igate nendawo le uyayibona uba ayikho smooth because umntu mosungabonela ufama indawo akuyo iba smooth so that naxa esebenzisa esi stick ingamcholi because uyakwazi ukuthi xa ibeka imcholo so niphila kwezomeko kodwa ke nangona niphila kwezomeko animanga niyaqhuba niyaqhuba hayi namhlanje noba ninentlahla ngoba ndavuka mna kumhla wesithathu so nithetha enye into ke tata uLukhanyo endilibele ukuyichaphazela kule meko yethu kuba silapha sitshatile mos ndingutata nditshatile then ndahlelwa yile meko yongaboni umama uyahamba endlini ahlala utata ke ngoku engenamntu le ndawo wena ibancede kakhulu abantu abaninzi because ke siye sibethe nezomalana sipheke imali iphuma kuthi sipheke and ubabona otata abashiyo ngomama xa belapha bangaske bangahambi because kaloku umuntu ufumene into endlini uzawufika ahlale noba kukhona ukutya akakwazi uziphekela uyaqonda then nomama ke banalo ngxaki bathi bangaboni otata baqonda mama bofuna abantu ababonayo so sinayo i-challenge esinayo apha sinayo i-challenge esinayo hayi bethuna ndiyabulela ndiyabulela kakhulu nokuza kwami nandamkela ngendlela emnandi ndibulela kakhulu ingaske uThixo andise and ngethemba uza kwandisa and ke mna ke xa ndithetha bethuna ndingumntu obhiliva kakhulu ndingumntu obhiliva andinanto kodwa ndingumntu obhiliva kakhulu
ukuthi xa ndiyifuna into yenzeke ndiyayenza uba mayenzeke nani ndiyavuya because nantsi indawo ezimeko lezibekayo but nazi izinto kuza kwenzeka xa ndithetha ke mna ke ndiyambiza uthixo ndiqala ngayo ndibabize noqhude nompafana othube noba abalibalo mbali ingabalibali bonke so bethuna ndiyabulela kakhulu mani. Guys, indlela le esihambayo sisuka phaa notata siya ekitchen kukho imoto apha kunzima uhamba nazi ii-lines kunzima uhamba abekho safe ezibabengaboni bahamba kabuhlungu ibuhlungu into abaphila kuyo but ke as long as basaphila bayazama usurvive if anyone okwaziyo unceda or whatever makeze forward guys but iye kwendawo yabo nje ibe indawo erayithi indlela kumzekelo ngoku uzazihambela back to indawo abakuyo uzahamba nzima but luncedo khayeke ndiyekitchen so babone ekitchen. Nifikile ekitchen molweni mama. Right mana konto ngumgcina manje. Enkosi. Right now. Siyafela mama makhona mama khona sibulela ngigcina mama. Mama mningothuki. Igama lami ngolokhanje. Umaphembeni lo. Ngumthembu lo ngiqhude nomfana othwela ovela sendla kuthiwa noNgosi. Bazali bami ngize kwela cala le foundation of lives. Qha ngokuba theko la cala bayaphekela. Bathi baphikela kwicala ekitchen yaqoma makhe ndiyize bakunzima ukuza kuba yaboma ikhona ingxaki space isininzi banqoma apho ndiyakhona ndizafika ekitchen omama banjani bona. Hayi ndiphilile mna ndisichaze ke ngoku ndingunombe kunzothoyi umamgebe isiduko ungomdumo ungalumnda nilapha ke mna ke apha embuthweni umntu endandize ngaye apha wasweleka so ngoku ndabona ke ngoku isidingo sam soba ndibe lapha sikhulu kufa kuba ndandikapha yena ngoku ke njengoba silapha ke ngoku silapha siyabanceda ekuphekeni yaqona kuba bengaboni ndipheka ke ngoku nomama walapha yaqona ndisithi ke ngoku ndiyeza nje kukumane simane siboleka isitya kuyo siboleka icace siboleka nebhiza ewe kaloku kufuneke khona naye apha yaqona ndimbize mama kandisoze ndithi xa ndingenile phaa ndingene ndihlale funa ndingene ndize kuye mambamba khasincede ntombi khasiboleka into ethile yaqona mambamba khasivulele yaqona kuloo nto ke ithe yaqokelelwa ngapha ngaphakathi yathengwa sibe ke ngoku siphekayo then ke ngoku ngexesha elithile ke ngoku sibaphakele bathi sivasekele isitya sithini otherwise indlu yekamama naye ke ngoku uyipathi naye singabantu ababonayo ke thina yaqona andazi noba wonelisekile. Hayi into nelisekile mama ndivuya kakhulu xa siva ndandimama mhlawumbi le indlela enenza ngayo xa nipheka. Hayi siyabaphekela bancombe bayi kumnandi ukutya yonke into siyabazama ngento yonke ekuphekile siyabasela kuba kaloku bekulaa meko bakuyo singafuni into yoba mabasondele ukwenzela into yoba batshe yonke into siyabaphungisa sisepha kubo sibanike esandleni ukwenzela into yoba bangatshi into agileke anje uyaqiniseka into yoba umnika straight ubambile ngesandla sakhe njengomama esitsho ke akho nto singayenziyo for kodwa ke niba nazi ii-challenges apha like kwinto zopheka like isitovu because ndithanda babona bayinamba eninzi ntoba ninazi ii-challenges apha xa bepheka mhlawumbi kupheka mhlawumbi nisebenzisa isitovu esinye kuba nisebenzisa isitovu salapha endlini like inoba niba nazo izo challenges because naxa ndibona apha endleleni akukho indlela like ayikho smooth for bona ndibulela uba ndibasela but inoba niba na like izitya so enough nto inoba ziyandibetha kuthi bakhona icela uyiphendula apha kaloku njengoba silapha kule gumbi kamama asinaso isitya asinalo icephe umama ukuphi into zakhe zonke into zakhe wayezibekile yena kuba engumama wekhaya ngosuku umntu ongumama uba nento zakhe sisebenzisa neembiza zakhe sisebenzisa nesitovu sakhe yonke into sikhona ngeziqu yaqo sikho ngeziqu sibeke ngoku noko sikhona ke ngoku ngokumaneke siyawuthenga ke yaqo siyothenga loo nto otherwise netafile zalapha netafile zekanabo hayi
I-foundation ayinakwa. Afile mshampulo beme pha usithele kulo. Yabona kuye umuntu owenza into okhandayo noxhoma izitulo. Siphinda sibheke yonke into yenziwa nguye. Yenza ngutamkhulu. Ndiyabulela mama. Ndiyabulela kunobabili. Eyona nto ndiyibulela ukuthi unikhuphe inhliziyo ngoba lento niyenza ngenhliziyo ezabazali bulele kuwe mama ekhaya even ukunikezwe tata siyambulela sibulela lento niyenza imnandi kangaka for abantu because kuthiwa isandla esiphayelwe sona sesikelele sininqwalelela kweli khaya iminyaka emininzi sininqwalelela iminyaka emininzi singazenzisi sithi ningatyhafi uthixo uyakwazi avalile kanti uvule elinye asilazi ingomso uba lithini siyabulela guys, welcome to Sakisizwe Foundation for the Blind. Yeah, Sakisizwe EP. NU7 111 Mbongo Street. Yeah, guys, welcome to Sakisizwe Foundation for the Blind. Guys, if unomdu apho ngaboniyo o disabled msuse umzise nalikhaya, welcome everyone apha, welcome. Baya welcome abantu balapha namdi welcome as long as sisaphila. You